chyeju kaba sai. Dai ni hpe yu yang gaw, manau nau, shat sha, i, mahkawn shakawn na ten mung rai sai. Chyeju dum mungga re ngu na, ngai hku na hkying 3 mi ram bai hkaw yang, Sara Laja, anhte kanu kawa Sara Laja tsun ai ga hpe galoi mung myit dum ai. Galu galang hkaw ni a lu ai, kaning rai nme law, hpang kalang shanhte hpe shaga na n rai yang, dai gaw, aten hpe grai hkungga ai Singkapu gaw dai ni nai, aten hpe manu mana kadun ai hku, i, dai shalai rai, i, hkaw tsun na matu sha rai na re. Anhte ni kahti galai hti mat wa gaw, chyeju dum ai gaw, grai hkum tsup ai hku na, mungga gaw nga ai i, Israela masha ni hpe ndai tsun da hta, ndai gaw, Hkaulem mam, Mukyaw mam, Tsabyi ru, Maihpang hpun, Hkainu tsi hpun ni ru ai ga, Tsan Lunsau de lagat 9 ing ai ga, ra ai lam, lama mi mung n nga hkra, hkru hkru hpring hpring sha lu ai ga, hpri rawng ai nnu hkrai chyat rai nna, bum kata na mabri htu shaw lu ai ga de woi wa myit dai. Israela masha ni dai ni tsun ai, Mawshe gaw map shut mat sam ai, nga tsun ai i, hpa n du ai, hpa n nga ai. Dai majaw Israela masha ni gaw Promised Land ngu gaw, bungli shakut ai, hard working ngu ai re nga tsun ai. Rai timung, hpa nga nga shakut nna i lu wa ai hpe chyeju dum ai lam, Karai Kasang gaw ningpawt ninghpang kaw na sharin da. Rai timung, dai Thanksgiving ngu hpe gaw anhte America kaw gaw i holiday hku na byin wa gaw, anhte labau hku na England kaw na bu htawt wa ai anhte religious freedom hpe ra ai, grau na gaw i anhte Baptist kanu kawa ni hku na, ndai 1600 jan gaw wa de hpang nna, shawng nnan na i ndai htuk kaw na mi nga ai Red Indian ni, Aborigine ni hte chyeju shakawn nna, shanhte la wa ni lai dum hpe, shanhte htuk kaw hkai nna i shakawn ai kaw nna, George Washington prat kaw na gaw i ndai hpe holiday hku galaw wa nna, dai ni htu gaw Thanksgiving ngu hpe, anhte hkinghtaw Hkristan ni gaw ndai hpe anhte dai ni htu galaw ai. Moi na jawm na hta anhte galaw ai lam n nga timung, anhte Hkristan tai wa ten hta gaw chyeju dum ai ngu hpe anhte galaw wa ai. Sara kaba Labya Di gaw, Sara kaba Hanson hpe ndai Chyum laika buk galaw gaw rum ai lam. Dai loi gaw, Sara kaba Hanson jan gaw, jahpawt shagu ndai lusha jaw sha. Dai loi gaw, Labya Di gaw, chyeju kaba sai ngu n tsun ai hpe, ndai Sara kaba Hanson mama gaw mau ai lam. Shaning i 2, 3 ning na wa ting n chye tsun ai na, hpang a shi n lu nga wa ai. Dai na lahpawt ni gaw Sara Labya Di hpe san ai lam. Shani shagu nang hpe i shajaw sha ai, chyeju kaba sai nga n chye tsun ai le, gara hku i ngu san ai lam. Dai rai Sara Labya Di gaw, shat sha sha wa, ngu tsun ai. Labau anhte i ndai pawng man galaw ai i, byin wa hpe chyeju dum ra lam hku anhte n chye na. Ya masha ni gaw i hpa galaw ting chyeju dum ai, chyeju dum ai i, thank you, thank you nga i. Anhte Myen mung gaw, thank you malu hten bu i, bat san bat lu hten ai nga i. Thank you nga n ra ni mung rai nga, nkau mi gaw thank you ngu ai i, ndai hpe ra ai. Ya gaw, sasana ni dai hku rai yang, ngai mung i ndai ya an nu wa ni hpe lang mi, anhte KBC kaw na i sasana sha, jahtum na sha, tiken htan na sha, David, ya hkam Myen mung gaw nga, ya Hope International gaw, ngai mung ndai ma ni hpe, David nta wa sa woi yu, Singna masha ni gara hku nga ngu hpe i, family le la ye hku sa woi yu rai na ye, David gaw an nu wa ni hpe coffee jaw lu ai. Dai lai nga gaw, kyu hpyi ga ngu tsun ai le, David bai tsun ai. Anhte American gaw coffee sha gaw, kyu n hpyi sai nga tsun ai. Ya. Anhte dai ni Jinghpaw ni mung hka, hka ni jaw yang gaw, kyu n hpyi re lu. Dai hku lu ai. Rai timung, coffee zawn e muk lawm wa jang gaw, kyu bai hpyi ai. Sara ni dai i. Dai na, dai gaw loi mi lusha kaja yang gaw, kaja hku bai hpyi. Wa sat ai zawn e hkan gaw, kadun kadun kyu hpyi myit n ra ai nga. Tsawmra galu hku i, dai iPad gaw gun sa wa Chyum laika hti ma n ra re law. Tsawmra kaba hku i, gun sa wa ai laika, Chyum laika buk hti ra. Hpa rai rai, i anhte chyeju dum ai ngu hpe anhte Chyum laika hta dai ni anhte mu lu ai. Dai majaw ndai chyeju dum ai lam gara hku na byin wa ai ngu hpe npawt Chyum laika hku na gaw, Hebre laika daw kaba 11 kaji 4 hpe ngai shawng hti mayu hku re. Hebre masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 11 kaji 4. Kamsham ai hte Abela gaw Kain hta grau kaja ai hkungga Karai Kasang hpe nawng ya wu ai rai nna, Karai Kasang mung shi a kumhpa ni a lam sakse hkam ya wu ai majaw, shi dinghpring nga ai, nga nna de a gawp e sakse hkam ya ai lu la wu ai, dai hpe yu yang, shi si mat sai, rai timung, ga naw shaga nga ai. Ya ndai Hebre laika daw kaba 11 kaji 4 gaw, shawng nnan e chyeju dum sak jaw ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai na 2 Korinhtu ndai laika hta gaw, ndai ga shaka ningnan prat hta anhte hau bai mu lu ta ngu yang, chyeju dum ai lam hte seng nna, ndai myit kraw lawang kata kaw na chyeju dum sak jaw ai lam hpe grau nna madung tawn ai hpe mu lu ai. Rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi sha mi gat hkai ai wa gaw loi sha mi dan la na ra ai. Myit sharawng awng let gat hkai ai wa gaw myit sharawng awng ai let dan la na ra ai. Langai hte langai a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai hpe tsawra nga ai. Ya dai ni anhte chyeju dum ai gaw, makam kaw na byin wa ai jaw mayu ai myit hte jaw ai lam re. Dai lam gaw, chyeju dum poi ngu ai a namchyim yawng me anhte hkauhten hkauna galaw ai, yi sun galaw ai, i, ndai buga hkan gaw grau hkrak ai. Ya sadung, saga pa kaw gaw, sara Brown Ong Li nanhte na gaw, shata lahkawng wa galaw sai wa gaw, ndai chyeju dum poi hpe, ndai nam, i, nam nsa lawm hkra, i, u ni wa ni hpe shajoi na nan hkungga lawm ai hku ra. Dai majaw shi gaw, dake pyi ne buga, machying hku na, chyeju dum yi hku mu lawm ra, yi hku ni hkan yup, i, ndai mandat ni galaw, atsawm sha chyeju dum poi hpe, dai galaw ai. Rai nme, anhte gaw myu ga de anhte du wa let gaw, anhte galaw ai magam bungli gaw anhte a hkauna rai nga, anhte a hkauna rai. I, jawng bungli galaw ai sha, tinang hkauna kaw na i, ndai tsun ga ai, tinang galaw bungli hta, maning mi tup, anhte galaw sai kaw na, dai ni anhte chyeju dum ai lam, alat mi ndai gaw, dai ni anhte sak jaw ai lam rai. Ndai mahkra hpe anhte bai yu shaloi gaw, ndai sak jaw ai hkungga galaw ai ndai hpe, ndai Chyum laika hta gaw, Karai Kasang gaw Adam hte Ewa hpe sharin da ya lam rai. Hpa majaw nga she, Adam hte Ewa hpe e Karai Kasang gaw shanhpyi palawng chyu ya nga lawm ai e, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 21 hta, Yehowa Karai Kasang mung Adam hte shi a madu jan a matu shanhpyi palawng galaw nna, shan hpe shagu jahpun mu ai e. Gara hku chyu ya ai hku gaw n chye ai e, rai timung, shanhpyi palawng chyu ya. Tsun yu gaw, hkungga nawng ai lam e, Karai Kasang hpe sak jaw ai lam, ndai galaw ra lam hpe Karai Kasang sharin da. Dai majaw, Adam hte Ewa mung kasha ni hpe sharin ya, kasha ni hpe sharin ya majaw mung, kasha yawn mung, shaning shagu galaw na sai. Rai timung, ndai Hebre laika daw kaba 14 kaji 20 hta gaw, anhte hkau hpe mu lu ta ngu yang she, Kain hte Abela a sak nawng ai lam, ndai gaw myit gasat n bung ai lam hpe mu lu ai. Hkungga nawng ai ngu gaw, kaja yang Karai Kasang sharin da gaw du sat rai ra, sai hkaw ra. Ndai gaw, lani mi Yesu gaw anhte a matu wudang ntsa kaw si hkam nna hkye la lam hpe galaw ngu ai hpe, lamik madun da lam sha rai nga. Ndai sak jaw ai lam hpe, Kain, Abela hpe kawa, kanu yawn kawa sharin da timung, Abela gaw galaw ai, Kain gaw n galaw ai. Abela gaw kaja wa i shi a i sagu hpum sau hpe sak jaw ai. Kain gaw ndai byin mai hku galaw ai i, byin mai hku galaw ai. Dai loi gaw, Karai Kasang gaw hkungga hpe n la ya. Dai majaw, dai kaw na masha sat ai ngu ai, anhte labau hta anhte ndai hku na mu lu gaw. Dai ni anhte sak jaw ai hkungga mahkra gaw, Karai Kasang ra ai gaw, kamsham nna myit kraw kata kaw na byin wa hpe ra ai. Galaw ra ai, galaw shangun ai ngu hku n re sha, ndai myit masin kata kaw na kamsham ai hte put pru wa ai hkungga hpe Karai Kasang gaw grau nna anhte ra sharawng nga ai ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang shi nan kasha shingtai hpe i, Yesu hpe shinggyim masha tai nna sak jaw ai lam i, ndai gaw kaba dik ai sak jaw ai lam rai nga, hkungga tai ai lam i, ndai re. Dai majaw dai ni anhte laning ni tup anhte galaw ai i, yi sun hkauna, magam bungli kaw na dai ni anhte sak jaw ai hpe yu shaloi gaw, sak jaw ai ngu ai i, chyeju dum ai lam gaw, nambat langai gaw anhte gaw Karai Kasang i, ndai Chyum laika kaw na, masa re, chyum masa na re ngu hpe anhte hkap la ra. Majaw anhte shinggan hku na i byin wa mabyin masa n re ai. Chyum laika mabyin masa hku na biblical byin ai i, ndai lam re ngu hpe Chyum laika gaw asan sha galaw ai. Dai majaw anhte gaw, nambat langai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam madun ai re. Yawhan laika daw 14 kaji 15 i, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai lam madun ai. Tsawra ai ngu hte n ngut ai. Tsawra ai ngu hte i, tatut hpabaw sak jaw ai, ndai lawm ra. Dai majaw dai ni anhte Hkristan i dinghpring ni gaw tsun ai, Hkristan tai gaw i, Hkristan nang tai nga sha ngut ai da, gumhpraw sumpu mung Hkristan tai chye ra. Hkristan tai nga na alu jaw ai gaw galoi mung i, lak manga hta n jan wa yang mung, dai gaw Hkristan n rai sai. Nang gade ram tsawra ai gaw, nang gade ram sak jaw ai i, ndai Pedan gaw dai rai nga. Dai ni grau tsawra jang, grau sak jaw ai lam. Ya dai ni anhte kanu kawa ni, kashu kasha ni gade ma ai hpe galoi n sawn ai gaw, hpa majaw tsawra ai nga jang gaw i, sawn na lam ma n nga, nga ai ma hpa lu jaw ai. Dai ni de, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai lam madun ai re, chyeju dum poi mu. Nang gade ram Karai Kasang hpe tsawra ai. Dai ni, Adam hte Ewa prat kaw na i Karai Kasang ndai hpe sharin da. Hpang jahtum, Yesu Hkristu masha tai hku na sak jaw ai lam hpe sharin da. Ya dai ni anhte kumla langai hku na chyeju dum poi galaw da sak jaw ai, Karai Kasang hpe tsawra ai lam madun ai lam re. Dai majaw nang gade ram tsawra ai. Petru gaw Yesu hpe masum lang nyet ai. Dai hte maren Yesu mung Petru hpe masum lang, nang ngai hpe tsawra nga ni nga san ai. Hpang jahtum na lang Petru loi ka-un wa, nang hpe ngai gade tsawra ai nang chye nga ndai, ye, shi dai hku tsun ai. Masum lang san ai. Dai ni anhte tsawra ai ngu ai hpe madun dan ai lam, dai ni anhte gade ram chyeju dum ai, gade ram anhte jaw ya ai ngu ndai mung, tinang a i kumla langai mi re. Nambat lahkawng hku na gaw, Karai Kasang a ga madat mara lam re ngu hpe anhte Chyum masa hku na mu lu ai. Karai Kasang a ga madat mara. Abraham hte Isak a lam hpe anhte yu shaloi, anhte Abraham gaw makam masham a kawa mying hpe lu ai. Hpa majaw, madat mara. Abraham a sakrum lam hpe yu shaloi mi tsun ai i, ya na i Iran, Iraq mungdan ga kaw na i, ndai Israel mungdan de sa ngu gaw shi n du yu ai. Rai timung, shi Karai Kasang hpe kam ai, dai majaw shi sa ai. Chyeju yawng a chyeju ju shatai na, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na, ngu nna e, na kashu kasha ni lamu ntsa na shata shagan zawn, namuk dara na zaibru zawn shalaw na nga timung, asak kaba wa kashu kasha n lu ai. Rai timung, hpang ai i, Isak hpe Abraham 100 ning du ai shaloi, Sara asak 90 ning ram hta Isak hpe shangai. Dai ram tsawra ai ma hpe Karai Kasang gaw hkungga nawng ya na matu bai hpyi ai. Abraham gaw complain n galaw ai, tsun ai hte maren shi galaw ai. Dai ni anhte sak jaw ai ngu hta i madat mara re. Dai majaw dai ni anhte gade ram Karai Kasang ga hpe madat ai, gade ram Chyum laika hku anhte hkan sa ai, gade ram anhte Chyum mungga hku na sak hkrung ai ngu gaw, dai ni anhte chyeju dum ai hta jaw ya kumla ndai mung lawm nga ai ngu hpe anhte myit dum ai hku re. Nambat masum hku na gaw, dai ni anhte jaw ya ngu gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam re. Tara Jahpawng laika daw ba 4 anhte hti mat wa sai kahti galai hta lawm ai, chyeju dum ai lam. Dai ni anhte chyeju dum ai lam ndai gaw, Karai Kasang a i Chyum masa nan e jaw ya lam gaw, Karai Kasang a anhte chyeju dum ra ai. Chyeju dum ai lam hta anhte tsun nga yang, Hkristan langai hku nna gaw, tinang atsam hte byin wa ai lam, Hpa n nga ngu hpe anhte hkam la. Dai majaw, byin wa ai mabyin shagu hta Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ra na, chyeju shakawn ra na, ndai re. Chyeju shakawn ai ngu gaw, galoi mung Karai Kasang hpe shagrau ai bungli re. Dai majaw, Satan gaw galoi mung sum taw nga ai ngu hpe anhte chye na ra. Chyeju shakawn magam e, anhte, Karai Kasang gaw tsaw magam re. Karai Kasang gaw shi tsaw na hpe ra. Karai Kasang gaw shi tsun ga yang, kalang nang Karai Kasang gaw e, na ana shin re shi gaw. Shi hpe sha naw na hpe ra. Dai majaw, tara kanu shi jaw ai shaloi e, ngai hta kaga Karai Kasang shachye hpe hkum naw nga sai. Dai gaw, manu mana i dai, ana i shin ai nga. Ya gaw, ya anhte Karai Kasang gaw mi gaw i yawng hpe, Karai Kasang gaw yawng maren sha re zawn zawn, yawng gaw, yawng nawku, yawng hku na gaw sumsing mungdan du na zawn re nga gaw, dai gaw i, Chyum laika hku n jaw ai. Karai Kasang gaw shi sha Karai Kasang re ai. Ngai hta kaga Karai Kasang shachye hkum naw nga sai. Dai Karai Kasang gaw du lu na gaw, Yesu bai tsun ai gaw, lam ngai re, asak mung re, ngai kaw na n rai yang, nye Wa kaw n du lu ai. Hpa majaw i, Karai Kasang gaw shi langai hkrai, shi hpe sha chyeju dum na, shakawn shagrau na hpe ra. Dai majaw, ngai hta kaga Karai Kasang shachye hkum naw i, sumla hkum dawng hkum naw nga i, ndai hpe a, ndai, ja wa ndai hpe tsun ra. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai lam, chyeju dum ai lam gaw, chyeju dum ai jaw ya gaw, chyeju dum ai lam re. Ngu jang, anhte mali hku na gaw Karai Kasang hte seng ai hpe jaw ya lam re. Mahte laika daw ba 22 kaji 21 hta e, mahkra e, dai ni anhte mungkan hta nga manga mahkra Karai Kasang hpan da ai hte re, dai hpe anhte dai ni bai jaw ya. Grau na gaw, aya anhte hkau hting hkau na hkai ni gaw, nli dum grau na lu ai e, lamu marang ra ai e, galaw na, hkam maja na, n-gun atsam ra, mahkra, npawt hpe anhte bai sagawn wa yu shaloi gaw, mahkra Karai Kasang kaw na re. Moi ramma ni, nai amyu hte seng na i, tsawmra mi zuphpawng law nga ai sara langai gaw sa tsun ai, naw hkum sagawn mu law, hpang jahtum Adam hte Ewa gaw du na ra nga ma i. Dai ni anhte atsam hkam maja lam i, bai yu wa law gaw, hpang jahtum Karai Kasang kaw na du. Dai majaw Karai Kasang hte seng ai re ai majaw Karai Kasang hpe jaw ai lam re. Ngut jang gaw, dai ni anhte jaw ya ai ngu gaw, i chyeju dum ai lam ngu gaw, hpa nga nga anhte hpang jahtum, anhte a matu sutgan mahkawng da ai lam re ngu hpe anhte mu lu ai. Sutgan e sumsing mungdan na anhte sutgan mahkawng ai hte ngu ai. Dai majaw dai ni anhte jaw ya ai, chyeju dum ai, jaw ya, chyeju dum ai ngu gaw, i jaw ya lam gaw, chyum masa re, dai majaw matut na ndai hpe anhte galaw na i shaning shagu anhte madang sutsaw wa ga. Dai ni anhte daw lahkawng hku na gaw, jaw ya lam hpe anhte kalang nang i, n kam jaw ai, hpa majaw chyeju dum ai lam anhte ni hta myit n rawng wa ai ngu shaloi gaw, manghkang gaw hpa baw rai ta ngu yang she, anhte nambat langai gaw mara n yin la ai majaw re. Masha gaw i, tinang mara lu dum yang, mara n yin la yang, chyeju shakawn ma n kam. Chyeju dum ma n kam ai. Jaw ya na lam ma i lata n galu ai. Dai wa masha gaw i, Karai Kasang hte tinang a lapran hta, ndai madin yubak ngu ai n nga jang, masha gaw jaw ya kam ai. Chyeju shakawn na lam ni grai byin wa ai. Mahkra gaw chyeju shakawn na lam du rai wa ai. Dai majaw, dai ni anhte hpa majaw n kam jaw ai, hpa majaw anhte chyeju n chye dum ai ngu shaloi gaw, anhte mara n yin la majaw re. Dai majaw dai ni anhte chyeju chye dum na matu gaw, galaw ra lam hta anhte mara yin la na. Ya, nawku hpung nkau mi gaw tsun ai e, mara n yin la ra sai, Yesu gaw wudang ntsa kaw kalang mi si hkam sai majaw, yubak n nga sai nga na e, hpyi nem n ra sai nga ni mung tsun ai, dai ni gaw shut ai lam. Anhte masha gaw hkum tsup ai lam n nga. Masha gaw Yesu hte hkrum ai shani hte hkum tsup ai. Dai majaw naw shut nga na re, dai majaw galoi mung mara yin la ra ai, anhte Karai Kasang man e sit shang wa ra ai. Hkum tsup re ai hte dep hkra dai ni anhte mara yin la na sa wa ra ngu hpe dum ra ai. Dai majaw mara yin la magang, tinang a sak hkrung lam hta Karai Kasang hpe chyeju dum magang, chyeju dum ai hte maren jaw ya lam mung, anhte ni sak jaw ai lam mung, dai kaw hkam nang wa na hku re. Dai majaw, dai ni anhte ndai Singkapu Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw galaw ai, ndai chyeju dum poi na shang lawm ai, anhte kanu kawa ramma shadang sha ni yawng hkra, dai ni anhte jaw ya lam gara kaw na byin wa ai. Karai Kasang hpe kam ai kaw na byin wa re. Dai majaw Hebre masha ni hpe shagun dat ai laika hta, daw kaba 11 kaji 1 hta gaw, makam masham ngu ai lachyum hpe shawng shi hpran ai. Makam masham ngu ai gaw hpa baw re ai? Ngut jang she, kamsham ai hte hpa baw byin wa ai hpe lawm ai i, ndai matut manoi i shi madun wa hta. Nambat langai gaw, kamsham ai majaw sak jaw ai lam, hkungga jaw ai lam hpe shi ka da ai. Dai majaw ni anhte tinang galaw nga ai magam bungli kaw na, hkam kaja let galaw lu ai, hkam kaja let sak hkrung lu ai, hkam kaja let i maigan mungdan kaw nga nna, dai ni bungli galaw shakut shaja kaw na, sak jaw ai hkungga mahkra gaw, Karai Kasang hpe tsawra let kamsham ai kaw na byin wa ai lam re ai majaw, chyeju hpring ai lam re. Matut na anhte chyeju shakawn let, i sak jaw let sak hkrung wa ga, ngu na i, ndai hte mung hpring jaw lu law, chyeju.